So, servus, grüezi und hallo. Heit Testbild, Deflektortest. Schauen mer mal, was das wird. Rennen mer e bissel umeinander und suchen mer uns einmal e paar Gegner, wo mer die platt machen können mit dem Bild. Is von einem Creator, Shoot, nicht Shoot to Loot, haha, von The Red Rabbit. Und ja, ich hab schon e bissel probiert. Geht sich ganz gut aus. Aber e bissel, ja, ich sag mal, tricky zum Spielen. Ja, verstärken mer halt dann einmal. Aha, und jetzt? Ich komm nicht raus. Was geht denn da schon wieder? Schaut euch das an. Okay. Buggy ohne Ende. Machen mer's so. Warum lässt mich der nicht raus? Unglaublich. Soll wieder nicht sein heit, oder was? Was? Snitch? Passt. Haben mer aber trotzdem nicht. So, jetzt braucht mer grad noch e paar Gegner, gell, bevor mer da dumm in der Gegend umeinander rennen. Aber das is halt live, die kommen halt nicht auf Bestellung. Irgendwo is da was. Hallo? Alle weg. Sonst kommen sie alle 100 Meter, verstehst? Unglaublich. Spielen da mal heroisch, hab jetzt zwei Direktiven. Jede Stund rennen, ah, da haben da schon mal e paar. Naja, funktioniert schon mal nicht schlecht. Schauen mer mal, was das wird da. Juhu. Wo is er denn? Wo denn? Ein Stockwerk höher. Aha, noch eins. Abgehaut. Ah ja. Ah, meine Pistolen geht nimmer. Alles klar. Hängt schon wieder irgendwie ohne Ende. Ui, von hinten, von vorn, von der Seite. Uha. Treppe. Oh. Da hinkt's total. Dad i mol behaupten. Ja. Aha. Aha. Sonst noch was? Oh. Abflug. Dad sagen, haut hie wird's au. Un e bissje aufpassen muss ma. Jo, des war's dann emol. Des hammer mol die erschte Etapp. Awwer kann ma do net hin, oder? Also. So. Jetzt kenne ma nimmer außer. Was is für Scheiß? Ja, ich komm nimmer außer. Bin ich begeistert. So geht's. Okay. So, do hammer in dem Bild hammer emol die Maske abgekühlt von Gilaguard. Dann hammer Alpha Summit mit Adrenalin-Talent. Dann hammer die Reitweis Stolz und drei improvisierte Teile. Jeder blaue Mod is Eliteschutz. Alles gerollt auf Fertigkeitsschaden und Reparatur. Reparaturfertigkeit, Fertigkeitsschaden. Da. Reparaturfertigkeit, Fertigkeitsschaden. Ja, mehr is eigentlich do net zu sagen. Oben das Talent is immer, wie heißt jetzt das wieder? Bin ganz gut, gell, in den Sachen, da weiß ich selber net, wie's heißt. Erhaltung, da steht's eh. Da kann ma eigentlich jede beliebige Waffe nemme. Ich hab jetzt da mei TDI-Card. Wenn ich die ziehe, hab ich drei Fertigkeitsringe. Denk emol, das Originalbild is gspielt mit, wo is da, mit der da. Das is im Originalbild enthalten. Und mit Schrotflinte gspielt, also mit der AC. AC, hau mich tot. Wo is denn? Da mit der ACS 12 is das gspielt. Die hab ich aber net in dem richtigen Talent mit der Erhaltung. Jetzt hab ich halt emol meine Lieblingswaffen eine da. Das is die Emilys Wächter. Die hat perfekten Erhalt. Ja. Deflektorschild. Da sind, ich hab nix Besseres, Regeneration. Dann Deflektorschaden. Leider hab ich da nix Höhers gekriegt. Und dann mal Deflektorschaden. Natürlich, wenn ma da 12 2,5er Mods hat, is das natürlich noch besser. Also perfekt is es noch lang net, das Bild. Aber ma hat's gesehen, heroisch, zwei Direktiven. Geht gut. Is koi Expressbild, dass ma durchrauscht wie eins, aber wenn einer e bissel Spaßfaktor haben will auch und net grad in jedem schnell, schnell platt mache, dann is das Bild perfekt, tät ich sagen. Auch wenn ma in Gruppe spielt, zum Aufheben is das, glaub ich, schon gut. Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin begeistert. Jetzt probier ich die ganze Garde einmal mit dem Bienchen. Das schauen wir mal, was das wird. Sansen. So, jetzt wenn ma einer joinen kann, wär das super. Ah, die schießen net, das is schlecht. Nein, falscher Knopf. Oh, Zeit wird's. Da is auch noch hinten, na schau her. Und der jetzt da hinten gekommen. Wo bist denn? Der haut ab. Glaubst du eh net. Ah, ich brauch das Kabel. Falsch. Wo is denn das Kabel? Da is. Blindes Huhn. Unglaublich. Ja, ich bin richtig sauer, du mir. Schieß halt dann einmal. Ja, ich glaub, wenn ma sich da dran gewohnt, is das gar net so schlecht, das Ding. Tät ich eher sagen, super. Ha, für e Begeisterung. Ja, der Red Rabbit, der haut schon Dinge aus, gell, so is net. Ja, was tat's denn des da? So, wer schießt da? Ah, wo denn? Ah, da hinten. Hinter mir ist immer schlecht. Wo ist jetzt der hingerennt? Da ist er. Aua, aua, aua. Einmal. Ja, Leit. Ah ja, genau. Ja, mal kurze Pause, Spiel ist abgestürzt. Ja, muss so sei, gell? Vorführeffekt. Ja, kurze Raucherpause. Des halt's den Kopf net aus. Immer wieder von neuem. Ja, wird nix, wird nix. Ja, so, wird's schun, start wieder. Oh je. Ja. Klassiker. Es ist so traurig. Wie sollst denn da was testen können? Hoffentlich bleib ich jetzt da, wo ich gewen bin. So, Ende Raucherpause. Konzentration. So a Hoderndsau. Mein Team hat die Daten vom Kenley College analysiert und eine Bedrohung entdeckt, die sie untersuchen müssen. Aha, aha, aha. Sich bei Taurus am Weißen Haus. Ja. Meld mi jetzt eigentlich gar net. Ich möcht jetzt da grad aber platt machen. Juhu. Ah. Nicht getroffen. Was, wie, wo? Ah. Ach, sag mal. Gut. Sin die annern? Da hinten rennt noch einer. Ah, der Schaden kann höher sein, ne? Wo ist denn der? Wo steht er? Jetzt mal wieder auf die Rübe schießen, gell? Die gelben. Da is noch einer. Kemmen noch mehrere. Merci. Ich weiß natürlich aa net, ob ich das jetzt richtig spiel. Ui, das fetzt schon. Wo rennt denn der hin? Der haut total ab. Ah, jetzt muss ich denne schon nochrennen, sag einmal. Spinn ich jetzt? Bleib halt da, du Zipfelklatscher. Ja, schieß a wenig, komm. Ja, mir auf die Rübe ballert. Hilft em grad nix. Und deswegen sind die Elite-Schutz-Mods drin. Hast 80 % Schutz vor Elite. Weil wenn du das Schöttl nimmst, dann ballern die Gelben grundsätzlich auf den Kopf. Das is halt dann ganz a schlechter, wenn du die Mods net drin hast. Und drum aa die improvisierten Teile, weil da hat man dann sieben Mods drin. Sonst brauchst du das net zusammen. Ja, ich find's klasse. Das war's, genau. Einen Kontrollpunkt gatscht. Wie gesagt, es geht natürlich schneller mit einem anderen Build, aber es macht einfach Spaß, mit dem Build zum Spielen. Ich find, das is aa so eher Unterstützerbuild, wenn man in der Gruppe spielt, weil man doch, wie man gesagt, net so leicht draufgeht. Aha, aha, aha. Ja. Brauchen wir net, haben wir schon. Und ich kann mir jetzt ehrlich nix entscheiden, ob ich jetzt Bienchen nemm. Aber wenn's dann umschaltst und die sind markiert, da rettet er vielleicht aa den Arsch. Oder mit der TDI hast ein bissel mehr Deflektorschaden, weil ein Fertigkeitsrang mehr. Oder, oder, oder. Oder das, was angedacht is, hat ein Magazin von 31. Ein Bienchen hat sogar ein bissel mehr Schaden und ich hab's aa nur Expertise 0 sozusagen. Also noch net hochgezogen. Die zwei Sachen, glaub ich, bringen sich fast das Gleiche. Ungedeckt, ja, keine Ahnung. Also ich tät das so spielen, wie's jetzt da is. Ja. Weiß net, zum besseren Verständnis. Beim Fertigkeitsbaum muss man natürlich dann Pistole und MP und Sturmgewehr oder was ma halt hernimmt, mal aa einstellen und dass ma die 15 % Schaden do mitnimmt. Weil, wie gesagt, Schaden mit der Pistole oder mit de Waffen macht ma ja net, weil ma fast ko rote Attribute hat. Und was von Red Rabbit noch angedacht wäre, der Rucksack, noch ein blaues dazu. Glaub, gleicht sich irgendwie a weng aus. Ich hab en leider net gekriegt, weil, ja, wenn ma farmt, müssen die ersten drei Teile stimmen, damit ma auf Blau umrollen kann. Und ich glaub, das dauert, wenn ma das drauf hat. Ich hab noch an. Fertigkeitsschaden, Fertigkeitstempo. Ich hab schon lang gebraucht, bis ich den so gekriegt hab. Umgerollt hab ich dann eben Adrenalin. Vielleicht krieg ich's ja noch. Weiß net, ob das recht viel ausmacht. Glaub jetzt mal net. Ja, jetzt hammer 1,6. Mit Norden hat ma 1,7. Naja. Ich glaub, dass das so reicht. Ja, in dem Sinne, gesehen habt ihr's. Ich hoff, euch hat's gefallen. Bis zum nächsten Mal, dät ich sagen, gell? So, und bitteschön.